Adangbase sadeba eke konthimbe o angga ennang lathik tutu tarema dikta rungangte angangwae. Enba tutu taremare Yakthung panlam cha yolik sam lorengwa. Kheya yolik sam ke loma tutu taremare kumingwa Monu Nembang. Alo angga tutu tarema Monu Nembang nu cheksungba ta ajang adangbase lum oyuksunglo. Adangmi kong Yakthung sakthim thimbe o lamda waru. O, sewaru. Hekya adangmare ko cha yolik sam ke lorengwa. Hekya allo jai adangma ating yambo o jai yani busy ke wa. Angga endandik besari yambo ko hupa adangmi, hakisang chari samlo jai lang jai wa ma samba. More pekpa na sa khale jogolo pa hekhi wa cha adangmi. Hekya adangmare ko en kon chari yolik gana hake wa rang ke teyang ke wa ke kon gana hake wa rule saklo ke nisi kusanu ro ke nisi adangmi. Men chuma sako, change mare me batu ba. Ba lumsumma dhekiya pima sisang mesak nemu khale jogole sakpa mini sungin. Panunu mani atha mu merang ba kere wa masang no muki me wa to keng sakpa ka men ni wa adangmi. Kya adangmi kon ketki o ke war ba kere nul thu ke bapa le kuming hen kya kon chuk mal jai hen hen cha jo kong jai ak tu khu te le kya akhil le me jo ga kon. Kon ji samyang phung me metu. Kon chuk ma ji phem bahar me jogu. Kon ji ani Yakthung bahare, yorik le Yakthung bahare awarumba. Hekyang kon ji ba sirbondi me metu, membi. Kon nang chuk ma ji phem bahar me jogu ba, enda ko es manang me jogu mu adangmi angga ang enggo thama gotan. Hekyang al konji Marwari me metunna. Konji unchen ani pa ma theba yumare muaruba. Ang kon Dungri me metu. Hamba konji Mundri. Konji ani panthor de mangbar yorik warumba ambi. Kim khale. Betangsa porik porik pa wa membi kon. Mundri ha, Dungri ha. Kechuk sa dikang muaru, amba kon kem ba, aji kon nula kem ba muaru amba ani ke, oke, koyu, koyu ke thaba. Kem ba Mundri ke, kewa mano thik ya rak, ya baru ame pa thang ben har sa de. Ang konji thin be Naugedi me metu, membi. Ba konji Chandrahara me metu. Konji en dandik yorik ho me de nen membi. Konji moye pe ang ho me batu. Yorik idik pukse. Paila, paila, togi ba yuma ha re rok miwa rok ngoya. En dandik ko kon kejuk pa muna ang mo. Phem baharang chok ma mles mo niwa me mo mo. Kon kejuk pa muna mese ang, en dandik pa hinja bichur ko chok ma ang mles mo. Ba chok ma sang tumbak sar ma jogo ba khik mo chok ma sak mo melo re ambi. Ang konji Chandrahara, amba konji Jholonya Chura me metu. Konji mo ya rakse mela pek male. Ba tari harsik ma bokhora pik me masi mo ma college me membi. Amba konji to wa be hong bek la pik masi wa sik po kangji. Amba konji Katwa Chura me metu. Ambi. Ba konji Dolle Chura me metu ba. Ya, kokthong baji, ani togi togi ba, kon samyang yuppa, wa mangji mela bazar pek ma, yarak ma ya, khen haji, en dandik moye biang wa adangmi, khelle jogula, oke, kewa ba, gahana haji, wa ma pungra bangga ang peli phak adangmi. Hekya adangmi adangma ko cha yorik sam ke lure melo arba khepsung. Hekya adangmare sam luha angga ang khepsung ang wa. Koya yorik sam ke lure le kerek nul poila jai atulam ni ning wa ke kusu tang wa hingla melo inna. Hen jai atulam adangmare ke kusu. Kerek nul togi ko ingga, panthare wayang membi. 54 sal hengati kon ani sakthim thimbe mepna bala thik munjo i chukse. Kishore Subba ha, Rajkumar Angdembi ha, Prem Pandak ha, mede ang moye. Khenul togi ingga, thinbe natok me batu na. Chanu wayang ba Yakthung natok ha. Akeng hen natok chanu wayang tandi munjo i chuk ma khunji ni wayang pastor mede ang moya le. Ingga ji mi utang munjo i chukse, hene ang munjo i to chate, me metang. Yang ga munjo i cha che pe gang ba, koro tandi samlo ma me bang kang. He mo samlo rang ile aje nu ba pung me lo re, ke inu samlo dik me birang ang ya lo thik, Han samlo mebirang recording pukha henu suru jokung ba adangme. Heke adangme kerek nule sa poila samgelutba samlung je atting adangmare? Kerek nule togi samlurang ba i bakhen, ani sakthim munja itu, tutu gen yamba tumyangsi nabhonji hayang anding basegira samlon mebirang ang bakhen ne nga kerek nule togi jokung ba. Heke adangmaga sammang kelo racha heke ang muncha i dang chogoang wa kelo. Heke allo tak le akhen nota muncha i le titi jai i la kebru kesurang wa adangme? Muncha itu ga nga Yakthung baha, Yakthung muncha itu ga, yariko e chogoang wa ani sakthim Ma Semi, Lungma Tukile, hekeng lathi Sri Janga mepnabti kang chokma mlarang khenang recording thika pokheng ye tara hen munja itin ji mebuk sen membi. Hekeng, aindak, Peni Lamba lathik mato memetba dikang poksang wa khayang ikla pirungang wa adangme. Adangme hekeng cha yalik sam kelo re racha hekeng yalik muncha il heti diang ikla kebru kesurang wa racha meni. Hekeng kon Nepali ang ikla kebrang wa racha, kon Nepali mepnaba samlo onu Yakthungba samlo mal je atting okusa nura kini su adang? Kon ga adangme posak kesak pang ponu genu bang na sena mi kelap tu memi. Samlo ma ga kerek kesak. Korosang ani sakthim ani ma pan pukhai bala chogule, pini pan henda ani Yakthung pan banne samlo ma kusano, gero ba nga choga. Heke adangme allo dak samgelo tule samgelo riang keniwa te ang wai hopi? Samlo ma ang afat lang niwa medan hemu adangme. Kele chogule ba niwa ga medanen amba abangi yori yori samlo mara pekma kesang aje niwa medanen aje yori yori samlo a kela ba niwa phungla pek. Kele chogule niwa ga afat lang medanen bila adangme lo a. Heke adangme cha yalik samgelo re racha hekeng kong ya yalik samgelo re le hekeng kong samlo yange hingsing ma he e dang ba adangmare ningsang ki jogang wa yake? Samlo mang hingsing ma ga suk mede tinila, korosang kon ani ma pan ha, ani sakthim ha ji, hingma suk tepi kera ba ningsang ji jogungang wa adangme. Heke adangme allo heni allo keda ba yen o jai the the chok ma ya bo ha yarip ki jogra kewa allo jai? Allo ga theang ho ba adangme, bokharak hen Peni Lamba Assam lo sungin, thinbe bajaro teang ha khele jogule, Alsofa tongbe ne chi sumsi je, menjung pukha we isma samlo sung lo a korosang, kerek le mebatu chokma pung, Yakthung pan dangba samlo ang chokma pung mebatu khele jogule Yakthung samlo ha ang, lasa lasa ko chogung la bata, ba tan de chindan ba lo, lombik pi khanje niwa itung ba ho ba, lom ang suk men lom ang suk. No, just, endak che Peni Lamba, thuprai thuprai ang thinbe samlo rung, samlo tungba, samlo sung ha, ang te ang wa lathik Raju ang demberen, Katha Jindagiko khenang, bajar o te ang wa membi. Lathik Yani Maya mepna phi wa khenang bajar o te ang wa. Bain angga in, sayo chut pisirin khenang bajar o te ang wa. Khele jogele amba sarik, baklo pongelang noba me ponge mebata adangme amba tandi tandi lo yambuk chok ba kilap ningsang chogung wa. Ninga chogung wa. Ke adangme kon Nepal la je wa. Ala kong samlo lepsang kela pakusong samlo sa ma samlo sa ba ha ara jai tandi keda ba yen o jai khunchi. Hani suyan jai adangmare hen keningsang wa? Kon al keda ba samlo se, thinbe keda phage ba tus ba ba adang se. Khanji ma alla samlo mal bela samlo mang je an hingin adang basi ani ma pan ani sakthim harak hingbung khenji niwa o itame, metung sing inga. Khele jogule ani samlo ma le ji mya hu sing ma ang le de tang. Ani ke go tagi tagi charik tu khe je ge. Khake je, chok melo glo bang peli phak tung sing adang basi. Husingmaang aje ledetang, Yakthung pan ani ji yorikke pabung kerobang Newa Itungangwa. Endandik ani Yakthung sakthim ha yorik yorik porobe koro Yakthungba pan keba patinang meho. Khelle chogule Yakthung panang husingbung kerobang kerek peli phaktung sing adang ni. Kong Yakthung sakthim thimbe omot nukyungba umotsa umotsa maha adang mare. Hen mepma ningwa ki itisengwa adang. Angga kerek Yakthung sakthim thimbe umotti kyungba adangba adangmasi, ani ma pan ha sepmapung, omepmapung kerobba peli phaktung sing. Ani taphemba kebemba pan ha thewa i khanang kon kon pokheba hop keloba khenang suja ang abreme, taphemba pan pung negro nuba pan pung sang okhe ani sakthim ha ani thinbe ma pan ha sepmapung, kerek omot saba omot saba adangma adangmasi nga okherak mepma peli phaktung singa adangmi. Adang mare yemen lung yen lum ang ku uta kede ang adang mare ningma ta ajeng kejek su agbireba u angga adangma yorik yorik nogen pineru nogen. Angga lamang yorik yorik nogen adangba adangmasire kon Yakthung sakthim thinbe karikrom mona miki utiang ani aba pan ha yungmana miki beri ba u, ani sakthim kon karikrom oba kerek unit o yorik yorik nogen pima chukung sing sewaru adang. Adangbasi allo angga tutu torema monu nembang nu cheksungba ta ajeng adangbasi lum o yuksung ang waye. Tutu torema monu nembang leng yemen lung yen lum ang ku udak te ang kuningwa ta ajeng cheksu abireba u. Angga Yakthung sakthim thimbe ulam monu nembang yorik yorik nogen pirung. Manoranjan Nepal.